күлкіңді ұнатамын азық жымиған. Дұрысың сүйкімді деп сенің қиылған. Ай кез бетінде жүр тұрмаған бұйырған. Қазіргі сәт маңыздырақ сенің ұйқыңнан. Енді маған қарама, бағыңды бағала. Мені күнде ойлама, сезімді ойлама. Арманға беріне жеті күн кемінде. Дәмінде керемет сенің менің ем. Егерде ауыл ішінде өзімше болып жүргенімді көретін болсақ, ісім сенімен сұлдамын. Не то сияқты мына қазан басты жігіт.